Pvwe ndo ukusudiwa harumwa ye kiswa ya haina mwendza ankili inu. Pvwe mdru ikao ngonangaliyo hau ngonishiyo. Mkinisha ukana zinu ngazihudjiri hau zihudjiriye. Sha inu tsi dua ikao ngamhombeleyo. Wakaya mwanamme ikao Mnyezi Mungu hamnika neema zindji ndrondrondro kabisa. Mengoni mwa ze neema Mnyezi Mungu yamnikazo, Mnyezi Mungu hamnika hazi nyi tukufu, hamnika na mali mendji ndrondrondro kabisa. Mnyezi Mungu hamnika unono. Mnyezi Mungu hamba mdrumshe ikao ye udjisa ndrondrondro kabisa. Mdrumshe ikao ye uriya Mnyezi Mungu ndrondrondro kabisa. Ze mbiyo yakohenda ili yatsahe ze radhi za Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu pvahe hamnika hazi nyi tukufu ndrondrondro kabisa. Ye mwanamshe ola ye directrice harumwa likoli nkuu ikao ye udjulihaniha. Mengoni mwa ze neema Mnyezi Mungu yanike mwanamme ola, hamnika neema ya wanaziwana ikao, bismillahi masha Allah. Sha ha masikitifu, ye mwanamme woyi kadjaka ushukuriya Mnyezi Mungu ye namna ya ladhimu. Haka ushukuriya Mnyezi Mungu mbapvi titi. Ye mwanamme woyi hakaya hule ndro na Mnyezi Mungu ndrondrondro kabisa. Ye usubuti hapvitsi mfumo pvwatsina ukana haswali. Mengoni mwa usiku handjiya ho dahoni hahe, hende hambiye mdrumshe ukana bo mdrumshe ha, ngamdjo na mrumishi wo mwezi unu ili yadje yado husaidiya ba ngusimbuho ndrondrondro kabisa. Ye mdrumshe ola hamwambiya ukana asha, ntsutsaha mrumishi ba mi ngamdjibiwa ukana ngamhushumbushiyo bo mdrumme hangu. Karadhi bo mdrumshe hangu ba iyo aibu, mdru hama ndami hwambwa ukana ye mdrumshe hangu, ngutriyo shifo na upveya na upiha na uhosa zanu, kazidjalingana nami ye pvahanu na waswili pvanu kwezi ho utukufu wahaho. Na nami pvangu ngamhutafadhwali, ba ngamfanyo ze wadjibu zangu ye namna ya ladhimu. Yo aibu ho pvahanu na waswili pvanu mdru hama ndami udjo amba ukana mdrumshe hangu nguhoso zanu. Yo aibu ho pvahanu na waswili pvanu hodjo ambwe mdrumshe hangu ngutriyo shifo. Yo aibu ho pvahanu na waswili pvanu hodjo ambwe mdrumshe hangu ngufuo nguo bo mdrumshe hangu. Kazidjalingana nami. Zinu zontsi piya ngamzifanyo hasibabu yahangu nawe hahusikina ne mahaba hangu na bo mdrumshe hangu. Eka nguzifanyo hasibabu ndami ngezi rentsi kwezi ho utukufu wahaho. Ba mimi ngami fier uyakana ngamtriyo shifo, no hosa, no fua, no piha hasibabu ndawe. Ntsina hata mba taabu itsokao yontsi. Ngamdjo no mdru hazi wo mwezi unu bo mdrumshe hangu ntsodja tsiparwa na aibu. Ngamfikiri ukana ye mwanamshe ola bese haisheleya ye hadisi ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam yamba ukana, إذا صلت المرأة خمسها. Yeka mwanamshe haswali za farudhi, وصامت شهرها, hafungu ne Ramadhani, وأطاعت زوجها, hatwii ye mdrumme hahe harumwa ze nkuu ne ze ntiti, وحفظت فرجها, hahifadhwi ye wazi wahahe na zina, قيل لها, ngudjo ambiwa ukana, ادخلي من أي أبواب الجنة شئت. Ndjiya mbepvoni harumwa upvira harumwa haina mwango ikao ngo utsaho. Kapvatsi taabu bo mdrumme hangu. Ye mdrumme ola ndo ndizo hadja na ola mdru hazi ho dahoni. Kawadjapvira mwezi pvala, ye hawa ibadiliha ho dahoni. Ye mdru hazi ola katsufanya izo ikao ye mdrumshe ola ngumwambiyo yafanye. Usubuti yado heza ledji hosoni mwe mwanamshe ola, ola nde patron. Haina wakati ye mdrumshe yende yapare mdrumme hahe yamwambiye ze habari, ye mdrumme ola, ye uhaniya ye mwanamshe ola mhaniyo ikao, ntsudjuwa nimwambiye nidje. Ye mdrumme ola yamwambiya ukana izo tsi twabiya zalingana naye. Mimi ngamdjuwa ye mdru nadja naye hunu dahoni. Haina wakati ye mwanamshe ola yenda na mashtaka, ye mdrumme ola, ye uwaniya ye mwanamshe ola ndrondrondro kabisa. Ntsu amini ukana kaula nde mwana hahe, hadjo subuti yamhaniye helila. Ye mdrumshe ola zimtriya roho mbi na mafikira ma, ye pvanu hadisi ilo pvanu hindri. Ye mdrumshe ola, hapvuwa ye mwananya wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, hamwambiya ukana, rumbuwa ye matso ho dahoni wangaliye hunu zidjihiri, uba ngapvo ndrongoo ikao ntsohelewa. Ye mdrumme ola haina usiku, ye ubali ye mdrumshe hamwaswilisa hazini, harudi tsena habalo wana, hawawaswilisha likoli. Ye mwanamme hahe ola hende hambiya ola mwanamshe wahe. Ye mdrumme ola, ye kende hazini, sha ye urambiyo haredjeyi ho dahoni hula, hende harengo wakati wahahe, hende hena le dzade lila ho dahoni hula. Ye mwanamshe ola ha vibré. Ye mwanamshe ola ha dépassé ha namna ya ajabu. Ye mwanamshe ola mwanamshe ikao, ye uriya Mnyezi Mungu ndrondrondro kabisa. Mwanamshe ikao, yena biswara, ye uona hule ndrondrondro kabisa. Ye mwanamshe ola hamba ukana, a-a, kayiri uona raha na huishiya. Ye mwanamshe ola ndo ndizo hende hadjioneliya, hahundru ukana pvala haina usiku ye mdrumme hahe, yambaliye yamwaswilisha hazini, yabaliye no watoto yawaswilishe hazini, badala ya ukana yende hazini, ye mdrumme ye uredjeyi ho dahoni hende habakisha hula ndaye na le dzade lila harengo wakati wahahe. Ntsudjuwa nimwambiye nidje ye namna ze douleur zakaya ho hwitswani hahe mwanamshe ola. Mafikira mayi yaliso mdjiya. Ye mi utsaha ze twalaka. Ye mi humlayiya. Ye mi hwenda na mdrumme wa mzaya. Ye mi hende nambiye famiyi hangu. Ye mwanamshe ola ha dépassé ha ndrondrondro kabisa. Hauka ola mwanamshe ikao, ye kadji urenge ye mdrumme hahe ufanana hindri ni yapvo ngamdjuwa ukana ze douleur izo zo uka terrible. Yeka ola mwanamshe mfanya zina, hau ola mwanamshe ikao ye urenge mdrume hahe, shetwani hadjoka hashindi hamsoulage, hamwambia ukana ezi huliza uhindri. Kwa izo yafanya izo ndizo ufanyao. Kulilo usiku wahaho, kwa mana ngapvo usiku pvaho udjo uparisiwa, ola haparisiwa leo sha pvwa ngawe no usiku wahaho. Sha we mwanamshe ikao, ze mbio yakohenda ili yatsahe ze radhi za Mnyezi Mungu, nge yadja tsahe ze radhi zahe mdrume hahe. Wo ngamdjuwa ukana namna ze douleur zakaya, la haula wala quwwata illa billah. Ye mwanamshe ola hafikiri ukana, hobaliya ze aibu zinu nende nambiye famiyi hangu, linu tsi ndele dalao. Hobaliya ze aibu zinu nende nambiye famiyi hahe, linu tsi ndele dalao. Hopvenu nde mdrume nimwambiye ze habari zinu, we mwanamme ngudjo nirema faso ha shihwi na djana, hau yanirema hiyo, hau yake ajali yanivurize ze twalaka rimane, na mi ntsutsaha niranganye le daho lahangu, hasibabu ndo wanazi wana wane ikao ngami nao pvanu. Ye mwanamshe ola hafikiri ukana, pvala Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambiya ukana, haina mdru mwenye usitiri mdru Isilamu, Mnyezi Mungu ngudjo msitiri duniani na akhira. He, ngemi mwenye usitiri mdrume hangu. Ndo ndizo ye mwanamshe ola harenge hazima ukana kana uzihezi za mdru itsoka uyontsi. Sha, ngamwandzo dalao yahezi habari zinu. Ye mwanamshe ola hafikiri ukana pvale mdrume hangu, we tsi mdrume ikao, ye uriya Mnyezi Mungu. Ye mdrume hangu, ye kazingara ze swala ye namna ya ladhimu. Haushela ukana pvala Mnyezi Mungu harambiya harumwa Kur'ani, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Ye swala iyo nde iko uziya ze twabiya mbi ne ze twabiya mbungufu. She mdrume hangu weye kaswali. Yapvo kapvatsi twabiya mbungufu yesudjoka uzifanya. Ye mi ndo nimrongoza tsilili hau tsiruha matsozi. Zidjoka ubadili hili. Kukutsudjenda ndo nimrodjina. We mdrume ikao ngena mapesa ngudjishindo. Ye utsuriya Mnyezi Mungu, wo mdru mriya raha no wanadamu wontsi piya. Ye ndziya ilo pvanu ndjo ushinda niamini ukana ye mdrume hangu ze ndrongo zinu ngudjo ziziya, kana hunrengeya, yo ndo ufanya haina zo fanya ili nimtsengelize karibu ne Mola. Yo ndo ufanya haina zo ufanya nimzingaro mhono unu henda mbepvoni. Mwanamshe ola haishela ukana pvale mdrume hahe ngena msafara ngudjoka upashiya, hasibabu nde hazi yende yabafikishe hula mifumo miraru. Harenge hazima ukana wakati unu, heze baraka zahe Mola ngamdjo shinda nifanye ndrongo, insha Allahu Taala. Zidjo ushinda ziredjeze mdrume hangu pvo mgudju babu ndo pvahanu ndjo ulala ne roho ike makini. Ndize mwanamshe ola hasidu kuhawana ne roho, ngedjo mwahonise mdrume hahe mahaba nge hama pvala kapvatsi zidjihiro. Pvala ho rohoni hula ye estomac ngetsongo ushemeza nkodo nkodo. Ndize mwanamme ola hapashiya. Mwanamshe ola mba ndrongo ya mwando yaifanya, himi hapvahiza ye mdru hazi ola hamredjeza ho hawo. Idja ola mdrume hasa hatimize hazi zahe haredjei hula, pvo yare salamu hula ya wala uli hauzisa ye wala ye mdru hazi ngenda. Ola madamu hamwambiya ukana, wola mdru hazi haka ho dahoni hunu haka udo djihisi na wana douleur. Tsimbali yarende ho lapitali hende hafanywa ze analyse, yende yeundri ha ukana pvala ola ngena ye sida. Eda ula ngodjo ukana ola tsi mwanamshe mwa hunu ika ngudjoka ubali yende hantsi oharumwa majumba hu wandru walo ne sida sha ula mwanamshe mdjeni. Eda ula wahimi wambahiza. Ye mdrume ola havibre. Mdrume ola hashikitiha ndronono kabisa. Ye mdrume ola havurwa ye makalima. Katsudjuwa utowa la heri hau la shari. Ye mdrume ola hatamani ye mauti. Hadiso pare le shahada haono ukana pvala sa ngena ye sida. Ye mdrume ola ngwandzo hwendo ye lapitali, yende yafanya ze analyse yake swiri ukana katsina sida sha yenge mhara. Ukana yeka hende haparisiwa ne sida ila, ngudjo gamatiwa yende yahantsiwa harumwa le jumba laho wandru walo na ye sida. Ye mdrume ola haina usiku yalalao ngutsongo upare le shahada. Ye mdrume ola haina usiku ngutsongo unederengo wana ziwana ye wapvahara ye walaha uka pvala hasa hisi ukana pvala ye mauti isa yimkurubiya. Ye mdrume ola hahudjuru ye mdrumshe hahe mizimili ya kamili, kadja subuti yamkurubiya ha ukana nge mhara ye sida itsodja isumpiya ola mdrumshe hahe. Mdrume ola hakika Mnyezi Mungu yabakisha nde mauti. Ye modo tunda hadjihundru hasa hapvunguza ze kilo, hahodo ndrondro kabisa. Ye mdrumshe hahe ola hamwesheleza ukana, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, yeka ye mfanya zina hafanya zina, bahi Mnyezi Mungu ye humtowa ye imani. Ye roho yahahe yo ukaya hamahidza, hata mpaka hatubiya haredjei pvo mgudju, wo ndo wakati Mnyezi Mungu yakohumredjeze imani yahahe. Mdrume ola handiso fanya sha ibada. Handiso djuha ye masihu ye swali na uomba Mnyezi Mungu yamhifadhwi no wade wa sida ula. Ye mdrume ola handiso renga ze mali zahahe ye sahilishe mamasikini. Ye mdrume ola handiso honda raha na pvala. Ye mdrumshe ola haono ukana, ho djumwa pvanu, ye mdrume waye ngudjo lawa ulemenguni raha usiku no wakati wedjadja. Ye mdrumshe ola ndo ndizo hapare mdrume hahe ola. Pvanu tsidjuwa ukana bo mdrume hangu huka unirengeya. Tsidjuwa izo waka ufanya zontsi piya bo mdrume hangu, nami tsambilwa tsi tsena bo mdrume hangu tsidjioneleya. Zila nahambiya zila bo mdrume hangu, zila ndrabo nakahamba, sha tsika uzifanya hasibabu ya Mnyezi Mungu ne mahaba hangu nawe, hauhifadhwi no mdro wa jahannama. Hauhifadhwi ne zina waka uzifanya bo mdrume hangu. Sha Sha mi wallahi tallahi bo mdrume hangu, mi tsihusamihi ntsina hata mba taabu yahangu ndami nawe, Mnyezi Mungu ngudjo husamihi. Ye mdrume ola handjia ola mdrumshe hahe, hamtsaha samaha ho mwonenia, hamba ukana he namna nahuvundza muo bo mdrumshe hangu. Yo wadjibu yahangu bo wa mi dji ya ukana nihufurahishe bo mdrumshe hangu. Ye mdrume ola hende hahulia ye mdrumshe ola bwabwa la villa ikao, bismillahi masha Allah, villa ikao, yo nkuu tsi bahi tsena yo udjisa rondo kabisa, yala nde marahaba yakaupveshele mdrumshe hahe, pvo yakana hamvundzo muo, hamtaabisha, ili yamswilaje roho yahahe. Mdrume ola ndo ndizo hatsaha samaha, haredjei pvo Mnyezi Mungu dju. Wo fikiri naye, eka ngo fikiri ukana wana zililo wa bo mwanamshe hangu, wao ndo wadjoka utsongese mdrume haho yatsihurenge. Utsuria Mnyezi Mungu, bo mdru mria raha na haina mdru itsoka uyontsi. Yewe yi mdrumshe utsudjuwa swala ufanana hindrini, hau mdrume utsudjuwa swala ufanana hindrini, hau mdrumshe ikao nguswalo wakati yandzao, hau mdrume ikao nguswalo wakati wandzao, wandru wa utso humria bo mwanama. Yewe yi mdrume utsurie ya muumba. Yewe yi mdrume ikao kadjadjo paro eshela usiku yazingare Kur'ani ya Mnyezi Mungu yaisoma. Ye utsuria Mnyezi Mungu wandru utso humra. Ye ndzia udjo ushinda bo mwanama hau bo mwanamshe hangu ya ukana ye roho idariye. Ye mdrume haho yatsihurenge mdru, hau ye mdrumshe haho yatsihurenge mdru. Ndo ufanya haina zofanya ili umwesheleze ze Mungu. Ufanya haina zofanya ili umtsengeleze karibu na Mnyezi Mungu. Wo ndo ufanya haina zofanya bo mwanamshe hangu ye mdrume haho yahimise ze swala wakati wahazo. Wo ndo ufanya haina zofanya bo mwanama ye mdrumshe haho yahimise ze swala wakati wahazo, yarentsi le pvayo biya lipvayao, yatawe ndrongo za upvua ze ndazi, yatawe haina ndrongo ikao Mnyezi Mungu haziharamisha. Bahi ke mdrumshe haho bo mwanama, wallahi tallahi, nguriyo Mnyezi Mungu, bahi wo ngudjo hifadhwi utukufu wahahe, raha na haina mdru itsoka uyontsi. Yeke mdrumshe haho bo mwanama, nguriyo Mnyezi Mungu sha kahutsuhuria wewe mwili, ngudjo ukana pvanu ngapvo mdro wa jahannama, ngudjo ukana pvanu ngudjo hasibulwa, ngudjo ukana mkinishiha yafiye harumwa zina, hau yafiye harumwa menshi, wo ngudjo uhishimu ya hwandza raha na haina mdru itsoka uyontsi. Yeke mdrume haho nguriyo Mnyezi Mungu, nguriyo le baya la Mnyezi Mungu, wo ngudjo uhishimu ya hwandza raha na haina mdru itsoka uyontsi. Ya usifikiri ukana pvanu ye zililo izo ne le djiku ilo, na ukana ubale zaibu za mdrume haho, hau za mdrumshe haho uziro ho pvondze. Ilo ndele dalala ukana mdrumshe kana uhurengeya. Hau ilo ndele dalala ukana mdrume kana uhurengeya. Komori, ye zina, izo ngizo zindji, raha ne mvua inyao Komori. Hapvaha inu wandru sanga wenda na utolo wonifu haya. Zina izo hapvaha inu kasuoni haukana, zila twabia mbi, twabia mbungufu, mengoni mwe madhambi mahuu harumwa Usilamu. Komori, inu nde ntsi ikao mwanamme nakane twabia mbungufu hata yadjuwe ndrongo yarende. Ye mwanamme ola nafanye zina hata ye hawa ido shemeza nkodo nkodo. Narenge wana wandru yawatriye shonga baisho ho mdjini hula wandru ngwamdjo ukana. Yeko wana washengwao 20 sha pvo ye 19, ye nde yawarenga yawatriya shonga, wo ye karura. Haswa tale ke mwanamme ola ngufanyo hazi. Kadhalika ke mwanamme ola ngena wamanga. Mwanamshe nakane twabia mbungufu hata yadjuwe yarende. Mwanamshe nafanyiwa zina hata ye mbawi yo ido shemeza nkodo nkodo. Haswa tale ka ola mwanamshe ikao harare mna range. Ola mwanamshe ikao ngena wamanga. Kadhalika yeka ola mwanamshe ikao nge manga ngena makaratasi. Wandru hama nda wa Komori, wao tsi wandru ikao wo urura. Pvanu ye mabwade bo wa Komori yanu yaha qualité zindji. Tsi mpaka mabwade ya ziungoni. Pvahe ya mabwade ya twabia mbi, na malezi mayi, na udunga leso, na udunga mazati. Apvo nge, hadhari tsena hadhari bo mwanama hau bo mwanamshe hangu. Yeka huono mwanamme mwendza twabia mbi, na malezi mayi, na mdunga leso, mdru kamdeya sha mdru mwombela dua Mnyezi Mungu yambe unono ba hakika ola nge mwade. Halafu wewe udjuse ye mandza uhimide Mnyezi Mungu pvo yatsukana hubutalishiwa no uwade ula ikao ngenuwo. Hadhari tsena hadhari bo mwanamshe hangu yeka huono mwanamshe ikao ye handzo dunga mazati, mwanamshe mwendza malezi mayi, mwendza twabia mbi, mvaya nayi, mtriya meshi, mpvuwa ndazi, mdru kasubuti umdeye, mdru mwombela dua Mnyezi Mungu yambe unono ba hakika ola nge mwade. Udjuse ye mandza uhimide Mnyezi Mungu pvo yatsukana ola ndawe nde wabutalishiwa no uwade ula. Mnyezi Mungu narihifadhwi no wandru ikao watolo wonifu haya. Mnyezi Mungu yarihifadhwi na zina, yaritowe na mafikira za ukana rirendo wandru washe hatru nayi. Mnyezi Mungu yahifadhwi wandru washe hatru na zina, yawatowe na mafikira ya ukana warirende nayi. Wallahi ngani mwandzoni nyontsi pia sibabu nde Mola. Hata nyi mwipviwao neze kiswa za haina mwendza ankili. Sha karadhi, urentsi ye roho ndzidu, no muo mwi utrangaza ye kiswa ze adjiri zidjo uka za hangu nawe. Ba we trangaza ndjema dja zinu, ngawe na zilipvwa zema, ye katsi nda hunu, ndiho rendao. Assalamu alaikum.